Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi arat atum pen Karbi Anglong PGR VGR alam aphuthak pen kachesong atum aphan raikom saki atum pen areng hupaso dun aphuthak Dhansiri APHLC atum pen semi ningduk lapen pinrem pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangketoi le nelitum Karbi Anglong PGR VGR alam aphuthak kachesong kali pusi Karbi Lo Charli Asong atum pen lamthe chepaklang pon. Article 244A Delhi Jantar Mantar along kachesong damji aphan KASCOM pen chenglok Phrekjam Hemprang Asong atum pen Diphu rongsopi pen kebar. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Paipai niphai throksi arni Dhansiri APHLC atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong PGR VGR alongli along angtan pen kevang kebe kechesu atum aphan ke tharlivek nangji pu pensi Karbi arat atum pen kedamtang Paipai niphai throk arni Diphu Birla pen ingsamjin pen armu nangchejeng ponlo. Bonsemi raikom saki atum pen Amla Party tovar krong tonpetsi armu kechejeng atum aphan padam longledetlo. Lapen ke armu kechejeng arat atum aphan semi raikom saki atum pen areng hupaso dun ke aron ave pusi labangso pherangke amei along pen alanglitum pen ningje pon. Sopinso raikom saki atum pen ke labangso armu kechejeng pon nimarli atum aphan areng hupaso dun kechok dun ke aron masi karkanlo. Lapen non kachari pon BJP atum pen ke Beti Bachao Beti Padhao pu athipi ke-en pen ke asai masi cheklemkledetlo pusi labangso pherangke amei along pen APHLC Dhansiri atum pen ningje pon. Lapen Karbi Anglong along abang ke DC anghoi semi inut Karbipi si ne-ingnilo. Laso ajok pensi Karbi Anglong along keduk kesung keboi nimarli atum semi isi isi keraikom pidun thekpo pu ning chethe dolo. Bonsemi labangso ning chethe abang ke non ke avedet asonsi nangmandetlo pu alanglitum pen jongponthu. Abang ke lahenlo, kedamtang mate patumi di Paipai achiklo tarik throk arni PGR VGR alongli aphuthak Phelangpi along labangso kachesong aphuthak pen ajoine, penang jidinglo. Election ho, MP election aphrang penlo laso kachesong bom angbomlo, lapen ke alangli sitame chechaklo. Chechakdet pen sita neli penap pen amat labangso eviction asai klempo pu pen chechak pini anta chuncheret pen ajoksi non Karbi akhei do-an thurpak pen ning isivet pen, ingthin isivet pen nangkechon ahut labangso police army atum, CEM, EM atum order pen ketheng kechok lapen ke hele kepap labangso aphuthak apotsi nelitum ningduk pen labangso pudamlo, la chelangdamlo putangte kechokche komatlo putangte Karbi Anglong kachari, Team Karbi Anglong mate ilitum a-CEM. Lapen ke ladak ilitum along a-DC ta kechokche dunkoklo pusi nelitum APHLC aro pen jongponlo. Athe pi apotlo pulotangte ilitum labangso angdeng an kevang nangji asai masi kali. Patumi ke ingsamjin pensi alangtum chesonglo, ahoklo. Ilitum along ke ladak ke democracy adim, democracy country apotsi pudun nangkok lapen ke lahai anta ilitum kedamji aphan ta ilitum ajakong do pu ilitum aphan pi apotsi ilitum tame Karbi akhei anta ning kipung ning ke-oi pensi labangso keche kebe aso ilitum along dothip lapen ilitum aphan cholangrop lapen ilitum ladak ke PGR VGR alongle di labangso alongle along ke aron re pen kedo apotsi tharle nangji pu chesong along. Bonta alanglitum vangbom ahut, alanglitum ladak Amlapatty anat kele ahut, alanglitum police army atum aphan order pisi ketheng kechok lapen hele kepap abang ke ningduk meme lapen ning-oi meme. Athe alanglitum kevang ke konane government property kephaino tekang puta theklongle, lapen ke komane ahemphu aphan kangchek tekang puta ave, komane abangphu aphan ketheng kechok puta ave. Alangtum samjin pensi vanglo, alangtum council an kepaleji aphan vanglo. Bonsita alanglitum kopi aning kematha lone. Khei aphan kelangrop kelang hijim mate amethang ajeng jati aphan chipavir, aman pen kachipavir ajoine si alanglitum labangso hele amu pen, hele ke-ap pen, hele amu pakoicho pen ketheng kechok avi abu, avi bu nanglo, alangtum asonsi alangtum keklem. Lake alangli CEM aphan ta nelitum condemn lo, lapen dak Karbi Anglong BJP team Karbi Anglong kadokave ta nelitum condemn lo. Athe ning oi ning duk laso alam ke karjulong lapen ketheklong lapen ke kachesong atum aphan asitame ketheklong pen sitame ilitum ning oi meme si theklong longlo. Lapen isi dothulang, Munna Chauhan, Munna Chauhan ke inutvet si alangli live vanglo. Tame laso live kevang ke pulo tangte Karbi Anglong a CEM aphan ke nelitum si ape ari kepa-i pusi alangli ningje. Lahai a news kachetheklong alangli ke chetherak nangji. Lapen alangli la-anchot putangte alangli penep chek nangji apotlo. Seta pini arnisi alangliphan lam ethe kevoi ta ilitum theklongle. Lapen alangliphan kenep anta un-edet lapen haihedet pusi nelitum kejongpon. Athe laso ateng pulotangte Pawan Kumar Rai lapen Muna Chauhan alanglitumsi Karbi Anglong aphan kevidetlo pusi nelitum kematha nangkokpo. CM akehai alangli kejun kangkrang pensi halabangso kachesong atum along kepaledam labangke chetherak meme binong. Inut a-CM Karbi Anglong ke inut amalik pulotangte nangli kejun kangkrang pen alanglitum along kepaledam lapen kachesong ning kepung ning ke-oi along nangli dak ase kethe pen kangchekdam pen alangli kedam ke labangke chelonlepik khangjanglo lapen chetherak memepik khangjanglo. Nangli methang ta chetherak tha CM sir akehai. Lapuson a-ot langno pen kedam ke. Nangli adak kipu tekang ako ithe dothulang. Komane helevan maton amoi to pu lake nangli ka-challenge dam. Nangli kapangsam dam aphan le kedam kali. Nangli ka-challenge damsi damronglo. Lapuson ke. Laso kachesong pulotangte nangli kopilo alangtum aphan kamatha ke terrorist dei. Alangtum hele kaman ke-ot asong pusi nangli matha damsi kedamlo harda. Lapuson asai kepudam ke nangli dak ke chokche. Nangli ke nangli methang akhei aphan kachepavir, lapen nangli methang akhei aphan kachelangrop si nangli cheklem ronglo. Nangli ta khei kangthim, lapen nangli ta ahokpet kachesong putangte, nangli khei aphan kachinghon avi dovek putangte, lapuson asai klemkledet nangji. Lapen ke ako dothulang, nangli pulo, pini a-news along paklanglo, halabangso along ke bong pen hatum si nangkevar paprang pusi nangli ladak kejong pon do. Bonsita lake ningduk meme alam. Lake la bong pen kevar chot ketheklong chot si nangli aphrang chot. Sita laso pen aphrang komatsi ketheng kechoklo. Lapen law and order atum aphanta karju isi dolang je pinso a-police si arloso aphan ketheng kechok puke koso aron alongsi ketok ma. Labangso abang nangpaklang tha. Pinso a-police si kechok ketheng hele pen ketok lahai ke so-arlo aphan keklem abangke lake konat aron alongsi Indian a-law along konatsi ketok ma la nangpaklang tha pusi nelitum karju ponpe do. Lason asai abangke nangli pipedet nangji. Lapen lason asai abangke nangli order pipedet nangji. Nangli ladak kechokchedetlo. Non apor ke hai dei Karbi akhei atum ta khei te khei Karbi te Karbi pu kethur ahut. Mo nangli ta non laso ateng doverve. Power nangli ta non laso ateng use longverve. Mo arnisi ke nangli ta power kavi huduji. Halaso putangte nangliphan ta lason thot nangklem putangte nangli chechak unji ma pusi nangliphan karju. Lapen komantusi labangso a-PGR VGR alongle along katharleji ma lake nangli rat athengno klardak vaisap pen nangli paklangdak nangji lapen apor non amat pathihek pen pinangji lapen eviction vek nangji. Eviction sip putangte chuhai ne lobong panu song thaksi mo arnisi ke nangliphan ta nangpanudet tahai. Rat atum ansi aning kethi, aning ke-oi, aning keduk dolo. Lasi laso aputhak nangli chechak unji ma. Jongsi lapuson asai dokoklo putangte nanglitumsi lake adai chi-en nangji. PGR VGR alongle ke aphrang ta all party atum pen chingvailo dei. Ladak craft center along Diphu. Alangli pulo nonke election do. Election akam do apot election aphisi eviction po pulo. CEM Tuliram Ronghang alanglisi pulo. Sita result pidet aphi ta ko-an chiklo jon nipardet aphi ta la PGR VGR Kheroni along lesi eviction kori-redet. Anke hadaksi illegal pensi encroacher si plengthuplo Bihari atum. Amat lapu-an chot ta kali, ako alangli abang piloma aphi high power committee pu paseng nilo. Lasonsi apor padamre padamre lapu jo. Anke high power committee pulo nelitum abangke, oh, chokpo ma pusi matha. High power kali, lake less power lo. Oh, high power committee sengdet pen nonke stay order chevandet pu pali lo ke. Bang 22. Thik ase. Bang 22 ta bad baki atum abangke stay order chevanve mati. Eviction me. Bang 22 aphan mo aphi lake le eviction ta chok mati. Ta others atum aphan ke pi apotsi eviction sedet. Ako alangli isi kam klemtanglo, hadak poster banner pabondam lilo. Amat ajo la Munna Chauhan party lo bon. Amat ingsek damlap varlap. Lata inquiry ta bohai he, non pu non pen tha action ave laso aputhak ta. Lasi laso kopisi failure ma la CEM Tuliram Ronghang ke hai. Kopi pon ma la. Non abangke kachesong ahut ta ekdom jo oinai thupik, ekdom kitur kesak, blank fire ke-ap, jai kep, ne jai krepho ne ke-ap. Kether kehap, lapu jo. Ingjar se kitur monit atum aphan, la protester atum aphan. Non ta hospital ai ekdom jo, se chelang lok la. Emethang adim, emethang alongle, longle chedam longle pute, kopulo. Lake Autonomous Council ke itum methang Autonomous Council. Dak ke Bihari Bengali Autonomous Council ke de. Dak ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri pinak, lasi labangso alongri ke tribal aso atum aphansi kepanong pichot, lasi Karbi Anglong along PGR VGR along kedo kebe keche aso atum aphan ketharle-et si Karbi Anglong pen angtan ketoi lap nangpo pusi All Party Hills Leader Conference Dhansiri ro maiphu pen sbi puthot ningje ponthu. Schedule area. Dak ke Bihari Bengali dak ke nangcheplang ta bare nangne. Dak ke netum nangkroi ende. Nangtum konat pen vang chedam nangpo Bihari atum ta, Bihar pen se vang Bihari atum Bihar vang chedam nangpo. Methang methang adim dotamdet ke. Ako Bengali atum ta chedam moi hadak West Bengal. Nangtum West Bengal pensi vangpo. Ma chedam moi he. Ladak ke netum alongle, ladak ke tribal atum aphansi kerai, dak ke Sixth Schedule. Mane tribal la atum aphan lake. Karbi Lo Charli Asong Jameson Timung aro lapen ke ASDC Youth Front atum pen Karbi Anglong PGR VGR aphuthak kachesongji aphan semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap chohang damlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen semi kerap pajirdunlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen semi prekjam amei lapen ke pherangke amei along pen semi ningje ponlo. Non ASDC Youth Wing, Lipson Kro akehai, Pemson Bey akehai, Kurson Bey akehai atum aphan chingvaisi nangtum laso aphuthak chesong tha. Longle pu nanglitum ahin pen chesong tha pusi pensi alangtum ta chesong, Diphu along tame alangtum dharna dolo. ASDC Youth Wing lapen ke ako KSA lapen TNC alangtum ta chesong. Chesongsi dak det pen ako alangtum West Karbi Anglong Dongkamukam Revenue Circle angkang si kapuri. Halaso Revenue Circle angkang along tame netum dharna do damji pusi, ne tame cherap dun ta. Alangtum ta. Kedamtang Paipai niphai throksi arni Karbi Lo Charli Asong Jameson Timung aro atum pen semi ASDC asai hem along pherangke amei ingni pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang prekjam amei lapen ke pherangke amei along kaningje pon ASDC Youth Front KSA atum pen Karbi Anglong PGR VGR aphuthak kachesong ke CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kapinkhat pon puke ahok kali. PGR VGR aphuthak kachesong chot kali, kaprek prek kachesong along pen semi nelitum ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangketoi chot le nelitum keklem chot kali. CEM along pen semi nelitum thangnat semi kerap kehang dam. Karbi Lo Charli Asong KNCA ASDC atum pen semi methang methang aron asai pensi chesong pon bomlo. Karbi Lo Charli Asong KNCA ASDC atum pen semi methang methang aron asai pensi kedo-an semi chesong pon bomlo. Komatne nangketoi pen le nelitum labang ke kechesong pon kali. Lasi PGR VGR kechesong aphuthak semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap kechohang lapen kerap kelong pon puke ahok kali pusi labangso pherangke amei along pen semi Karbi Lo Charli Asong atum Jameson Timung aro atum pen ningje pon. Isi abangke CEM Tuliram Ronghang alangli kaprek kaprek amei along ningje pon bom je PGR VGR aphuthak kachesong along alangsi hukum kipi mate order kipi pensi la KSA lapen ASDC Youth Front atum kachesong pu alam abang alangli penang an public a-platform along kaningje ilitum thekdam long. Nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachini kangtung abangke nelitum KSA atum ke CEM ilitum aphan KSA aphan order nangkipi pen le ilitum keklem pon kali. 1986 pen ilitum Hemprek aputhak nangklem bom vangbomlo, lapen border aputhak, give and take policy aputhak puno, UCC aputhak puno, ilitum CEM nangketoi pen le ilitum kachesong pon kali. Ilitum rat aphansi keklempi apot, lapen Karbi Anglong arat a-issue aputhaksi keklempi apotsi pini arni anta ilitum rat atum a-issue ajoine pensi ilitum keklempon. Lasi komatme ilitum aphan nangketoi pen le keklem kali pusi pini Karbi Anglong arat aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong pen pachinipon kangtung. Second, alangli kaningje abangke tangka maha alam. Alangli rat ahongjai along, kaprek kaprek rat ahongjai along ta ningjelo, je alangli ta tangka maha nangcherapdun pusi pu. KSA lapen Karbi Lo Charli Asong pen Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung abangke KSA atum CEM Tuliram Ronghang pen tangka maha endam pen le pini arni anta program keklempon kali. Kachesong pini arni ko-an kachesong angdeng ilitum kedengpon ta CEM Tuliram Ronghang a blessing, CEM Tuliram Ronghang atangka nangkerap pen le ilitum keklempon kali. Pini ilitum Karbi Anglong arat aphan kachesong, pini ilitum Karbi Anglong arat issues aputhak ilitum karjap ke rat atum ilitum kachesong a issue aputhak alanglitum aning kehang, alanglitum nangcherapdun aning kehang ajoine pensi alangli rat a blessing pensi ilitum kelong pen, rat a blessing kelong pensi pini ilitum chesongbom, klemponbom. Lasi CEM Tuliram Ronghang si alangli ilitum aphan tangka maha nangkepi pensi pini KSA atum program klembom puke lake angkur kave alam, lake chobai alam pusi pini rat ahongjai along pini KSA atum pachinilo. Third abangke nelitum kipuji kangtung abangke police atrocities aputhak. Patumi theklonglo, Karbi arat lapen penang an songja songjapi atum areng ahu sonanglo. Alanglitum pinpur alo mate memorandum alo Karbi Anglong Autonomous Council aphan piji pulo. Birla pen alanglitum peacefully, without arms, without any sophisticated weapons pensi alanglitum peacefully pensi procession dolo. Lake democratic aron lo peaceful demonstration, peaceful procession kedo ke. Lapen India Constitution along Article 19 along ta tokdak dolo je, the peaceful assembly without arms, without sophisticated weapons puke lake Indian citizens atum ke a rights kepitang dolo. So laso a rights ateng pensi patumi Karbi Anglong songjapo songjapi lapen arat atum PGR VGR aputhak tharle nangji pu aputhak pen alanglitum kachesong dengponlo, lake mepiklo, lapen kachesong asongjapo songjapi atum aphan ta nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choroponlo lapen kurvangthu ta pajir. Sita patumi Assam a police atum patumi procession along kedam atum aphan alanglitum brutally pen ketheng kechok abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Assam a police aphan ilitum pinremlo lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ilitum kedemand pon ke dak judicial inquiry binangji pusi nelitum appeal lo. Athe dak patumi ason son police brutality ke lake democracy aron karkan pusi nelitum jongdamlo. Mo lason jongsi dobomlo pulote Karbi Anglong arat atum ke penap protest haihedetpo lapen kachesong akengkam dengpon haihedetpo. Jongsi police atum brutality jongsi lason doverlo pulote. Lasi, laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke demand ponlote dak judicial inquiry dopon nang lapen police atum angbong komatme jongsi kechokche dokok pulote alanglitum aphan aron ateng pen alanglitum aphan phatek kalite jail tame bengpon nangji pusi nelitum demand ponlo. Lapen isi alam abang ke nelitum proper inquiry mo tanglo pulote nelitum tame Assam DGP aphan tame nelitum lo abang ke lodetpo. Dak judicial, latum departmental inquiry binang lapen dak kechokche a police atum aphan, police personnel atum kechokche dokok pulote Assam Police aron ateng pen alanglitum aphan ingsai nang lapen jail tame dengpon nang pusi nelitum labang ke rat aphan pachini ponlo. Lapen patumi ason son Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong songjapo songjapi atum chesong nangkok ke lake CEM Tuliram Ronghang alangli delay tactics alangli klemrong ajoine si patumi ason son aghotona ta do nangkok. Kedamtang Paipai niphai throk arni Karbi arat atum pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo kebik kachethum aphan tharli nangji pu ingsamjin pen kachesong asai kedeng pon along pen semi Assam Police atum tudun paksi areng huk paso aputhak ke. Labang ke Assam Police atum pen semi aron arkan jetlo. Lasi laso aputhak semi Karbi Lo Charli Asong atum pen kepinrem pon lapen ningduk semi chepaklang ponlo. Laso aputhak semi Assam Police atum aphan semi ingsai ponsi sodak kangsai pivek nangji puta Karbi Lo Charli Asong atum pen kehang pedo pon. Charli Asong pen Assam a-police aphan ilitum pinremlo, lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ilitum ka-demand pon ke dak judicial inquiry binangji pusi nelitum appeal lo, athe dak patumi ason son police brutality ke lake democracy aron karkan pusi nelitum jongdamlo. Mo lason jongsi dobomlo pulote Karbi Anglong arat atum ke penap protest haihedetpo lapen kachesong akengkam dengpon haihedetpo. Jongsi police atum brutality jongsi lason doverlo pulote. Lasi, laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke demand ponlote dak judicial inquiry dopon nang lapen police atum angbong komatme jongsi kechokche dokok pulote alanglitum aphan aron ateng pen alanglitum aphan phatek kalite jail tame bengpon nangji pusi nelitum demand ponlo. Lapen isi alam abang ke nelitum proper inquiry mo tanglo pulote nelitum tame Assam DGP aphan tame nelitum lo abang ke lodetpo. Dak judicial, latum departmental inquiry binang lapen dak kechokche a-police atum aphan, police personnel atum kechokche dokok pulote Assam Police aron ateng pen alanglitum aphan ingsai nang lapen jail tame dengpon nang pusi nelitum labang ke rat aphan pachini ponlo. Lapen patumi ason son Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong songjapo songjapi atum chesong nangkok ke lake CEM Tuliram Ronghang alangli delay tactics alangli klemrong ajoinesi patumi ason son aghotona ta do nangkok. Alang jongsi PGR, VGR along tharle damdet asonte lapen klemdet asonte soluk sodak atemon avedetji pulo. Sita non abang ke committee senglok pen gazette notification ave pu amen pen non abang ke tharle dam haihedet. Council atum along lahai gazette notification ke aphrang penta do nangji pulo lahai ke. Sita alanglitum careless, alanglitum chelangledet ajoinesi pini la-an Karbi Anglong arat atum honang arat lo. Pini ilitum Block 1 and Block 2 ta Karbi Anglong along lelo pu chipu nangkok, chipu longlok ajakong kedokok ke ilitum Karbi Anglong along gazette notification kedokok ajoinesi ilitum chipu dam longlok. Lahai gazette notification jongsi ilitum Karbi Anglong arlo chibipon theklo pulote kopi pusi ilitum PGR, VGR gazette notification ta chibipon thekthedetlo. Lake council kachari asongjapo songjapi atumsi kechokche pusi nelitum jongdam lapen CEM Tuliram Ronghang ta delay tactics alangli keklem ajoinesi pini la-an arni ta Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong songjapo songjapi atum sungnang arat lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphanta choningri ponlo, alangli delay tactics klemklera la PGR, VGR katharle aputhak klempon serakrak nangji pusi nelitum ta pini laso through laso press meet pen demand ponlo, jong ponlo. Jongsi la PGR, VGR jongsi tharle pon serakre pulote la-an sose kachesong amede thepon-i lang non kevang arni. La-an sose Karbi Anglong arat atum nangchon-i lang. La-an sose Karbi Anglong arat atum la PGR, VGR aputhak chesong-i lang. Anke isi alam nelitum CEM Tuliram Ronghang aphanta kipu kangtung abangke PGR, VGR ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo je PGR, VGR Hawaipur along do pu. Sita pini ASDC, KSA, KNC atum kachesong aphan pi pusi inghong nangkok. Lahai kachesong aphan pisi inghong nangkoklo. Aphrang pen ta dak illegal settlers Karbi Anglong along do-olo pu chinilo, aphi ta pi pusi klem ahedet. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi kechokche pusi nelitum ta jongponji, lapen alanglitum jongsi kechokche pen alanglitum kachepakengji pulote alanglitum tharle pon serak nangpo, lapen Karbi Anglong arat atum akemang alanglitum kroi serak pen klemvek nangpo, lapen klem serak nangpo pusi nelitum appeal lo lapen alangliphan request korilo. Jongsi mo, jongsi apor ateng pen alanglitum tharle pon thekthe pulote kachesong ame ade abangke CEM Tuliram ta non ason abangke nangkhangdun un-elo, labangke nelitum Karbi Anglong arat aphan pachinilo, la-an belo. Pini karju nangji dolang pulote. Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum arji dingklui pen akemang mate akar-i Article 244A Autonomous State mate ahemprek aphuthak semi kepachunji aphan pusi KASCOM atum pen patirpi ponsi Delhi Jantar Mantar along semi batai batai kachesong asai semi dengpon bomlo. Lapen ke Article 244A Autonomous State abang chunche tik ke labangso kachesong abangke ington ponpe pu non kachari pon BJP sorkar atum aphan ta labangso Article 244A nangpivek nangji pu pen semi Delhi Jantar Mantar along puthot kachesong damji aphan semi Diphu rongsopi along pen kedamtang Paipai niphai throk arni KASCOM pen chenglok prekjam Hamphang asong atum pen barpon tanglo. Lapen ke KARSA. La pangrumpet pen song phli, song pho asong atum pini dak KASCOM TDP asai hem along Diphu rongsopi pen alangtum barpon Delhi an. Lasi bar pen akaprek asai angdeng le kedamji kali. Mane aphan Rajya Sabha MP pinangji pu aphan kali. Mane aphan minister pidam aphan pu kali. Hadak abangke alanglitum kemang ke ajir dingkluilo. Hu 1986 pen chesong bom vangbom aphansi nonke ningkan hongker asirkep an nangpleng-etlo, lasi ingtonte pin pen alanglitum chesong bomlo, lasi penap ta abangke alangtum hadak Delhi along alangtum je hemprek aputhak alangtum angtong isivet pen, alangtum angdi isivet pen Prime Minister aphan an alangtum pinpur alo pidampo, Home Minister aphan pinpur alo pidampo, lapen dharna ta dopo, lapen nelitum dak 6 ST Parliamentary Constituency MP Horen Sing Bey akehai. Oh, kali Amar Sing. Oh, sorry, sorry, sorry. No, Amar Sing Tissa akehai pen chenglok inut banghini MP tame, Arya Sangho MP tame alangtum chehang ponpo, alangso dharna along chetongdunpo, lapen neli tame apor mesen tame neli tame hadak kachetongji aphan bor-i pon, bor-idunji, lapen ke ansi ilitum ning isipet pen party dhorom chipupe pin pen ilitum Karbi Anglong arat kedo-an, song kedo-an, lapen ilitum na Karbi Anglong kedo-an atum inglong ason ning isipet pen hangrapet lo pulote ilitum ke, ye Bharat kachiri aron along ketok dak 244A ke ilitum longvekji lo. Na, ilitum pasi lapen ke kelongji ta lake Ojit Timung a leadership pensi ilitum hemprek ke arnisi ke longji. Bang, no bang, autonomous state! No autonomous state! We want autonomous state! We want! Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.